Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufti Sarkani, aijja 15 tarík, 3 mac, 2026. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolor de asé misá zútha elzam ókkol lagaiyar de asé zulum ókkol gorédde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé aijjar din ibár mazé de asé Israel edde Amerikar torfóttun Iranor mazé de asé házaror uore bom ókkol maronor zoriya Iranor mazé becá beci nuksan óiye de. Ar de asé Lebanonottún Hezbollah gurufór torfóttun de asé Israelore maijjé de héçe de asé Israelottúno becá beci nuksan óiye de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé ziyán niki Sopromuni asé, híyanor mazé de asé military councilor torfóttun hawai hamla gorónor zoriya becá beci bagi party ókkol nissú nabut ói giyé de, hótom ói giyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Mongdu adde Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun misá zútha elzam ókkol lagadde hondilla hén óile, ziín niki Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár loiyaré de asé taalukat asé, tarár loiyaré de asé, itarár loiyaré de asé zuhazuk asé, hén hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun Arkanor zobinor musolman ókkolore de asé zútha elzam ókkol lagaiyaré ar barnaya gorí zai zulum ottacár goríbolla buliyaré kucíc gorédde dahá zar. Hás gorí de asé onora añára bekkúne zani Arkanor zobinor mazé ziín mozlum musolman ókkol asé, tará becá beci Mog bagir héçattún becá beci perecani ocántir mazé zibon zabon gorér. Aró de asé ziín manúic ókkol asé, tará de asé honó halotor mazé Arkanor zobinor ziín freedom fighter ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army, ziín niki Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé fight gorédde, lorai gorédde asé, hítarar loiyaré de asé Arkanor manúic loiyaré honó taalukat nái. Yahá tok ki Allah pakor torfóttun Arkanor zobinor mujahidin ókkolore, ARSAr báindore de asé Allah pake de asé gabi modot loiyaré de asé, taráre de asé kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún zitar banaiyé. Alhamdulillah, ze kessú modot ókkol gorér, ar de asé ze kessú Allar rahámot loiyaré tará musaada ókkol fadde asé hín dhoilla dhoilla decóttun, toi bade dhákor dhukor manúic ókkolore foóñsadde asé de, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore din bodin Mog bagi ókkol loiyaré, bagi party ókkol loiyaré, fight ókkol lorai ókkol gorédde Arkanor zobinor mazé cúde Rohingya koumor hókolla, Rohingya zatir azadilla buliyaré, zedún mozlum koum ókkol asé Arkanor zobinor bútore, hé dunor hókolla buliyaré, ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun aró diyan statement ókkol diyé, hínor mazé leikké de, ziín mozlum koumore de asé Arkanor zobinor mazé zulum gorédde asé, din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun lamba thaim foijjonto zalem sorkaror torfóttun zulum goijjé, ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole zulum gorédde hínor bodola loibolla buliyaré Arkanor zobinor mazé mozlum koum ókkolore de asé nitti fitti kotol ókkol gorédde, kotole am gorédde hínor bodola loibolla buliyaré, azadilla buliyaré de asé becá beci fight ókkol lorai ókkol gorér hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín Rohingya koum ókkol asé híine honó halotor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr óiti ar oinno oinno party ókkolore hítara support gorí failleyó no failleyó, dile dile goilleyó, toi kessú manúice goilleyó de asé hítara dilor bútottún gorédde, hás gorí de asé am fam bafe gorí no farér, ziín Mog bagi ókkolor torfóttun hoódde asé, ziín Mog bagi ókkolor torfóttun elzam lagadde asé, hín hodún de asé noya gorí arekbar zulum goríbolla buliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun mouka ókkol niyalaiyé de. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor manúic ókkololla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba, ziín kafer ókkolor zulumor mazé asé de hínolla buliyaré. Toi aró de asé Israel edde Amerika miliyaré de asé aijjar thaimor mazé házar der házar foijjonto zagar mazé Iranor fottí ekkán zagar mazé de asé Amerikattún de Israelor torfóttun becá beci bom ókkol, becá beci de asé mizail ókkol hamla gorónor zoriya Iranor mazé becá beci manúic ókkol cóhid óiye, becá beci manúic ókkol gail óiye hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé Iranor mozlum musolman ókkololla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi de asé Iranor torfóttun de asé sai no táke, Iranor torfóttun de asé Amerikar edde Israelore de asé zobordos gorí zuab diyé. Iranor torfóttun hamla gorónor zoriya becá beci de asé Amerikar fous ókkol ar de asé Israelor fous ókkol de asé jahannamor mazé giyé de héndilla zana giyé. Hás gorí de asé alhamdulillah Iran de asé honó halotor mazé fissá no zar. Iranore de asé honó uggwá maincé suk tuli saádde óile, oñl dahádde óile, oñl híba báñgi dibolla buliyaré, suk hín hana gorí dibolla buliyaré, Iranor torfóttun de asé nitti fitti kucícor mazé, nitti fitti mehénnot gorar mazé asé. Allah pake Iranor musolman ókkolore, Iranor fous ókkolore de asé ducmon ókkolor mukabelattún, ziín zalem ókkol asé hítarar mukabelattún sob somoi zita rakíbolla buliyaré Allar hañsé dua goríba. Toi aró Lebanonor ziín mujahidin ókkol asé, tarár torfóttun de asé Israelor mazé de asé becá beci hamla ókkol gorónor zoriya Israelor fous ókkol becá beci moijjé hoódde dahá zar. Toi aró de asé Lebanonor mazé ziín mujahidin guruf ókkol asé, hítararé de asé mukabela goríbolla buliyaré Israelor torfóttun dhoilla dhoilla decór mazé fous ókkol di feçáiye hoódde dahá zar. Hás gorí de asé Lebanonor ziín mujahidin ókkol asé, taráre alhamdulillah honó halotor mazé dóngco gorí, taráre de asé honó halotor mazé nuksan gorí no faribó. Allah pakor torfóttun taráre rahámot salamot nazil óibo incállah. Allah pake bekkúne dua goríyum, Allar uore tawakkul rakíyum. Musolman ókkololla de asé ahál dile e Ramadan macor mazé de asé bekkúne dua goríyum. Toi aró de asé Sopromunor mazé de asé ziín niki militarir torfóttun hawaiya hamla ókkol goijjé de asé, Becá beci zobordos goríyaré de asé military torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya becá beci zalem Mog bagi ókkolor moot óiye hoóde dahá zar. Hás gorí de asé din bodi military councilor torfóttun dhoilla dhoilla zaga ammadi hawai hámla ókkol, boro boro bum ókkol hámla gorónor zoriya de asé becá beci bagi party ókkolor moot ókkolor, aró de asé zin bagi party ókkolor support goré de, modot goré de zin manúic ókkol asé, zin niki Mog bagi ókkolor de asé camic ókkol asé, tará yó din bodin moredde gáilodde héndilla dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé Bormar bútore zin bagi party ókkol asé, hítararé hótom goríbolla buliyaré, hítararé nisso nabud gorí félaibolla buliyaré military torfóttun de asé din bodin kucíc mehénnot gorí zar hoóde dahá zar. Hás gorí de asé aró Arkanor zobinor bútore zin niki Mog bagi ókkol ar de asé zalem sorkar asé, hín de asé musolman ókkolor, mozlum Rohingya koumor de asé ducmon. Din uwá musolman ókkoloré hótom goríbolla buliyaré, musolman ókkoloré de asé Arkanottú mithai félaibolla buliyaré saádde, incáallah nofaríbo. Añárar koumor bútore yó freedom fighter ókkol mozlum Rohingya koumor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré din bodin ducmon ókkol loiyaré, munafek ókkol loiyaré fight gorar mazé asé, alhamdulillah. Fottí eggúa kafer ókkolor, fottí eggúa ducmon ókkolor mukabelattún de asé Allah pake taráre zitaiyé rakí, alhamdulillah. Allah pake yaki ARSA r báindore zitaiyé rakí ducmon ókkolor mukabelattún, sár mettún de asé zitaiyé raké fán kafer ókkolor mukabelattún. Fottí ezzone Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé zin Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla din bodin de asé Arkanor zobinor bútore fight goredde, lorai goredde báiyain ókkol asé, mujahidin ókkol, tarálla buliyaré fottí ezzone de asé Allar hañsé dua goríba, Allah pake ducmon ókkolor mukabelattún zitai raké fán buliyaré, fura Rohingya koumoré nizor azadilla, nizor hókolla de asé lorai gorí faribólla, fight gorí faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.